loh, baengh orn liuz aanx oc, baengh orn nyei leiz-baaix hnoi. Jiu-baang yietc zungv baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Haiz yietc dauh gorngv baengh orn hnangv oc. Haiz yietc dauh dau nyei duqv yietc zungv baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Naaiv bieqc naaiv norm leiz-baaix, bieqc naaiv norm hnoi, bieqc naaiv norm hnyangx daaih yaac wuov, lungh yaac jorm deix oc, tengx jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei hnangv daaih. Wuov deix haa, lo haaix se bun mbuo jiex duqv mingh oc dauh dauh. Mv zuqc kouv ndongc haaix, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv, yie zuqc gorngv ndaangc gaax oc, dangh kuv mingh. Yie mv taux sou, wuov zanc mengh ga'nauz gorngv, yie sieqv mbuo naaiv mengh mbuo wuov, mbuo bun ninh mbuo nyei, bun hmeiv bun maa maa. Yietc dauh mienh mbuo hmeiv caux mborqv maa maa nor, yiem wuov naaiv mengh lorz bingx mengh sai paeqv jauv oc, mbuo longc mingh norm dorngx wuov oc. วันที่ 24 nor, 11 โมง nor oc. 11 โมง 24 nor oc, norm hlaax oc. Mbuo haaix dauh heuc duqv nyanc, heuc duqv zorqv nor mingh, mv duqv kuv oc. Laengz zingh oc, mbuo loc, naaiv mengh mbuo loc bun loc, mv deix ga'naaiv loc naaiv se mbuo yietc zungv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv South Dakota oc, za'gengh wuov tengx duqv camv nyei. Mbuo loc gorngv bun ga'naaiv, ziangh wuov bun hnangv oc, mv longc nyaanh. Ziangh wuov zoux naaiv se bun mbuo jiu-baang mienh fai mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei fai yaac daaih zorqv fih hnangv nyei. Yie mingh taux wuov zorqv, ba'hnyangx wuov nzunc wuov oc, mingh taux wuov zorqv buatc mienh camv nyei, wuov hnangv mingh zorqv food bank nor, yiem laaih jienv ga'nyiec, nduov juangv nyei mv baac yiem ga'nyiec lauh nyei zuov jienv ninh mbuo oc. Naaiv laengz zingh ninh mbuo, naaiv mengh mbuo norm gorn oc, ninh mbuo yietc zungv tengx duqv mbuo camv nyei, camv daaih oc. Cuotv maaih lai-hnaangx bun mbuo nyanc caux jienv nyei oc. Laengz zingh nor. Duqv la'kuqv oc. Maaih ga'naaiv nyanc caux jienv liuz, duqv hmeiv. Mbuo mingh, mbuo i hmuangv mienh oc, mingh nor, yietc dauh duqv mbuoqc hmeiv caux beu maa maa nor. Yietc dauh duqv mbuoqc caux beu maa. Mv zeiz i hmuangv duqv mbuoqc hnangv, mv zeiz hnangv oc. Mbuo yietc dauh bun mbuoqc hmeiv caux beu maa. Yietc laanh mienh nyei oc. Caux maaih jienv ga'naaiv nyanc nyei 11 โมง nor oc, วันที่ 24 wuov oc, duqv la'kuqv. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo bun mbuo norm leiz-baaix oc, benx zih hlaax 12 oc, norm leiz-baaix yiem 2025 aqv. Duqv daaih juangc jienv aengx ceng Tin-Hungh yiem naaiv leiz-baaix gorngv yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo yietc zungv dorh nzung nyei ih hnoi wuov, lengc jeiv nyei bun ninh mbuo wuov hoqc nzung nyei guanh ninh mbuo maiv duqv hoqc nzung yiem wuov, hoqc nzung nyei horngc wuov, hoqc nzung nyei qongx wuov norm dorngx wuov, benx wuov douz daic nyei oc, naaiv norm mv mbui, wuov siepv hitv nyei dorngx daic nzengc nyei, dorh njang gu'nguaaic dorh njang se ziec nyei. Mv baac wuov ninh mv duqv hoqc yiem wuov naaiv, zuqc da'naaiv hoqc nzung. Da'naaiv hoqc nzung se da'naaiv oc, mv baac hnamv daaih mbuo yietc zungv hoqc duqv, yaac hoqc duqv yaauc nyei oc, baaux duqv yaauc, baaux duqv zaangh nyei laengz zingh yietc zungv baaux nzung nyei mienh. Bun mbuo maaih sing-qiex oc, bun mbuo dungx dangh, bun mbuo cuotv qiex baaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Naaiv taux Monday oc, njang hnoi yie daaih mbuox wuov, maeng njiec mbuo liuc leiz mangc gaax ninh mbuo hnangv nor haih tiuv duqv bungx duqv nzieqc norm douz oc, jienv naaic. Jangx wuov Rick mbuo mingh taux mangc gaax ninh mbuo bungx gau, fih hnangv nyei mv zieqc oc, mv duqv longc. Naaiv mbuo daaih mangc taux mbuo nyei wuov Ging-Sou hoc-dauh oc. Zunh doz nyei hoc-dauh gorngv taux haiz oix zuqc gunv jienv naaiv norm siang-hnyangx. Mbuo corc se yiem jienv siang-hnyangx oc. Hnangv naaic bun mbuo maaih, haiz maaih naaiv norm siang-hnyangx daaih haiz baengh orn nyei fai oc, haiz a'hneiv nyei fai oc, siang-hnyangx. Gorngv mbuo mienh nyei hnoi se mbuo mienh siang-hnyangx se maiv gaengh taux oc. Mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx wuov maiv gaengh jiex. Mv baac สากล nyei hnyangx oc, mbuo pou-tong nyei hnyangx se Mv baac weic hnyangx-jaax maiv gaengh nqoi nor maah. Naaiv gorngv bun mbuo duqv hiuv. Mv baac gorngv mbuo Iu-Mienh siang-hnyangx wuov mv gaengh taux. Mbuo mienh nyei siang-hnyangx nor se gorngv taux hnyangx-jaax nqoi nor se saeng-faam, saeng-feix, saeng-ziepc mienh douc se hnyangx-jaax nqoi aqv. Mbuo hnangv nor funx oc. Mv baac mbuo pou-tong nyei hnyangx nor mbuo daaih gorngv se yiem jienv siang-hnyangx gu'nyuoz nyei fih hnangv nyei. Liuz mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc gunv jienv naaiv norm siang-hnyangx. A controlling motive for the New Year. Gorngv meih mbuo haiz naaiv norm hnyangx haiz oix zuqc gunv jienv naaiv, gunv haaix nyungc? Bun yie hiuv taux se wuov, oix zuqc gunv haaix nyungc, gauh longc jienv jiex naaiv norm hnyangx. Mbuo benx siang-hnyangx wuov norm hnyangx mbuo gorngv taux oc, siang-hnyangx nyei ziangh hoc se maaih haaix nyungc cuotv oc. Mbuo oix a'hneiv benx siang-hnyangx, benx siang-hnyangx. Norm leiz-baaix wuov gorngv taux mbuo gunv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc benx siang-hnyangx nyei jauv. Naaiv norm hnyangx oix zuqc gunv jienv. Haiz zuqc gunv se yietc nyungc dongh wuov mbuo mangc taux oc, gunv jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, nyei Ziouv Yesu ziouc goux mbuo. Gunv jienv mbuo nyei Njoux Ziouv dorh mbuo bieqc naaiv norm hnyangx. Gunv jienv mbuo nyei hmuangv doic, gunv jienv mbuo zoux hmuangv doic, zoux dorh bieiv, zoux bieiv nyei mienh wuov deix, mbuo hmuangv doic, daeng dorng zoux bieiv yiem mbuo hmuangv doic wuov deix wuov, dorh jienv hmuangv doic, gunv jienv ninh mbuo zoux longx nyei sic, dorh jienv ninh mbuo haih lorz buatc Tin-Hungh, taux ninh buatc Tin-Hungh nyungc oc. Gunv jienv mbuo. Mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov Yo^han Sou oc. Yo^han 1 zaang, liuz 35 taux 50 yiemc wuov. 1 zaang, Yo^han 1 zaang 35 taux 50 yiemc. Yie oix doqc Ging-Sou ndaauv nyei bun mbuo weic zuqc gorngv taux Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv nyei jauv. Tin-Hungh bun naaiv dauh, bun ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen benx mbuo gunv, gunv mbuo nyei mienh, se dorh mbuo. Jangx mbuo baaux nzung yaac gorngv taux benx bun mbuo bieqc siang-hnyangx fai bun mbuo, Ziouv Yesu dorh mbuo mingh jiex daaih, bun mbuo dorh jienv mbuo. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, bun Ziouv Yesu dorh mbuo, ziouc goux mbuo ziangh maengc, gunv jienv mbuo. Mbuo doqc yiem naaiv 35 yiemc mingh oc. Da'nyeic hnoi Yo^han caux i dauh ninh nyei sai-gorx aengx souv jienv wuov. 36, buatc Yesu jiex jauv, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. 37, wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh. 38, Yesu huin nzuonx buatc ninh mbuo gan jienv daaih ziouc naaic, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv, Lapv^bi aac, Lapv^bi aac, meih hitv haaix norm dorngx? Lapv^bi beiv, Lapv^bi, Lapv^bi wuov joux waac nyei eix leiz se gorngv sai-diex. 39, Yesu dau, Daaih mangc maah! Wuov zanc njiec aanx leih maiv go buo norm ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh taux ninh hitv wuov norm dorngx, yaac caux ninh yiem wuov taux muangx. 40, haiz Yesu hnangv gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh, maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu. 41, An^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei sai-gorx, ninh nyei gorx, An^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Si^me^yaa loh. Si^me^yaa wuov joux waac nyei eix leiz se Giduc. 12. An^nda'lu ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yaac naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kefatv. Kefatv faan daaih gorngv Bide. Yesu heuc Filipv caux ninh, caux Naa^taa^naa^en daaih zoux daaih-gorx. 13. Da'nyeic hnoi Yesu dingc hnyouv mingh Gaa^li^li Saengv. Ninh buatc Filipv ziouc gorngv mbuox ninh, Daaih gan yie oc. 14. Filipv se Mbetc^sai^ndaa Mungv nyei mienh hnangv An^ndaa^lu caux Simon nor. 15. Filipv lorz buatc Naa^taa^naa^en ziouc gorngv, Dongh Mose fiev jienv wuov Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh fiev nyei sou ziangv jienv gorngv wuov dauh, wuov laanh mienh, yie mbuo buatc liuz aqv. Yie mbuo buatc aqv. Se Yosepv nyei dorn, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. 16. Naa^taa^naa^en naaic gaax, Haaix dauh, naaic gaax, Haih maaih haaix nyungc longx nyei longx yiem Naa^saa^letv Mungv cuotv fai? Filipv gorngv, Daaih mangc maah! 17. Yesu buatc Naa^taa^naa^en daaih lorz ninh ziouc gorngv, Naaiv dauh za'gengh zien I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv maaih guv guaix nyei hnyouv. 18. Naa^taa^naa^en naaic Yesu, Meih hnangv haaix nor haih hiuv duqv yie? Yesu dau, Filipv maiv gaengh heuc meih wuov zanc, meih yiem wuov ngongh nyorx ndiangx-gorn, yie buatc liuz meih aqv. 19. Naa^taa^naa^en gorngv, Sai-Diex aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. 50. Yesu gorngv, Weic zuqc yie gorngv yie buatc meih yiem ngongh nyorx ndiangx-gorn, meih cingx daaih sienx. Meih zungv oix duqv buatc sic gauh hlo jiex naaiv. Dongh naaiv deix Ging-Sou oc, Yesu heuc sai-gorx, heuc Filipv mbuo daaih zoux sai-gorx, se a'jang mbuo baaux nzung wuov saauv taux maaih 12 dauh sai-gorx oc. Mv baac gorngv taux An^ndaa^lu nor, wuov norm mbuox oc, mv hnangv yiem Ging-Sou naaiv, ninh mbuo fiev nzung sou wuov ganh nyungc diqv dien oc. Mv baac daaih dongh wuov dauh Janx fiev nzung sou wuov ganh nyungc diqv dien nzaangc oc. Spelling mv fih ndongc, mv fih hnangv oc. Naaiv Yesu se benx Me^si^yaa, benx Giduc. Eix leiz se faan daaih gorngv se Me^si^yaa se Giduc. Duqv buatc liuz aqv. Naaiv Tin-Hungh nyei doqc dorn oc. Filipv laengz gorngv, Meih se dongh Giduc aqv. Meih se Tin-Hungh nyei Dorn, oix daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Hnangv nor, loz-hnoi gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, ih zanc gorngv taux mbuo dauh dauh mienh nyei hungh. Wuov dauh yiem heuc nyei hungh oc, wuov dauh wuov heuc dangh, yiem zeiz gorngv cuotv oc. Mbuo heuc hungh nyei Tin-Hungh oc, dongh naaiv dauh Janx nyei Tin-Hungh. Mv baac zien-zien naaiv mbuo yietc zungv nyei Tin-Hungh oc. Ih zanc yiem mbuo sienx daaih mbuo hiuv camv nyei naaiv lungh ndiev, fingx-fingx mienh, fingx-fingx Janx sienx daaih, mbuo yietc zungv nyei Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic duqv bun mbuo mangc taux naaiv oc, Ging-Sou nyei waac. Doqc taux naaiv se wuov benx introduction yiem naaiv Yo^han Sou da'10 zaang da'9, da'10 yiemc wuov. Ninh yaac gorngv mbuox mbuo oc, Yie se laatc gaengh. Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie, naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv njoux, yaac bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc, mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou benx gorngv duqv mengh haic nyei bun mbuo, benx mbuo nyei wuov oix haic nyei wuov yiemc Ging-Sou oc. Yesu ngaih gorngv nyei waac, janx-zaqc daaih kungx oix nimc oix daix, maaih haaix nyungc leiz? Mbuo buatc wuov Yesu caux Saadaan nyei fai? Yesu caux Saadaan, Saadaan seix ninh nyei ziangh hoc ninh maiv suei, ninh maiv laengz longc haaix nyungc. Wuov naaic ninh benx wuov ganh nyungc haic, janx-zaqc daaih kungx oix nimc hnangv, oix daix oix mietc hnangv. Mv baac yie daaih bun mienh duqv ziangh maengc, duqv njoux. Naaiv eix leiz se gorngv taux Yesu benx longx nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Njoux Ziouv Yesu daaih njoux mbuo wuov dauh, maiv haih mietc mbuo, maiv haih hoic mbuo. Ninh bun mbuo oix duqv njoux hnangv, oix duqv ziangh maengc hnangv. Janx-zaqc se mienv, janx-zaqc se Saadaan. Mienv caux Yesu mv fih hnangv oc. Yesu zuov jienv lui-baeqc zueiz jienv wuov. Mienv aeqv, cuotv jorng nyei, maaih jienv jorng nyei, zuqc hlo jieqv, nzaeng mbuo, zoux norm eix leiz. Yie buatc norm fangx yiem wuov, yiem Facebook fai wuov Facebook Live fai yiem YouTube. Yesu nzaeng mbuo, ninh hlorpv jienv gu'nguaaz, gu'nguaaz se beiv taux mbuo, mbuo baamh mienh aqv. Ninh nzaeng, hlorpv jienv liuz mienv daaih taux souv jienv ga'hlen. Liuz mienv gorngv oix hlorpv mv dauh gu'nguaaz mingh, mv baac Yesu mv bun oc. Yesu fongv mienv biaux, mienv biaux mingh daaih daaih, biaux mingh daaih daaih, nduov ceux lunc ninh dauh, zoux oix longc dauh fu'jueiv oc, oix longc hlorpv nzaeng mbuo cuotv nyungc wuov. Naaic Yesu fongv mienv guangc, zoux gau mienv za'naaic nduov biaux mi'aqv oc, mv hingh Yesu. Yesu hlorpv jienv mv dauh gu'nguaaz beu jienv suangx baeqc nyei. Eix leiz se, nduov mbuo naaic caux bun Saadaan nzaeng mbuo mv hingh oc. Saadaan nzaeng mbuo mv duqv. Ih zanc mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz mi'aqv. Ninh mborqv jienv yienx mbuo se jaang aqv oc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv maaih dauh nzaeng duqv mbuo cuotv, maiv maaih dauh zorqv duqv mbuo cuotv. Cuotv liuz mbuo dingc hnyouv, mbuo ganh tuix bouc, mbuo ganh guinh nqaang aengx sienx mienv wuov. Yesu mv nzaeng mbuo hnangv naaic. Mv baac Yesu, Tin-Hungh naaic yietc liuz mangc jienv mbuo nyei, yietc liuz nzaeng jienv mbuo nyei. Mbuo ganh zoux hnyouv ngaengc, mbuo ganh mv muangx hnangv, mbuo aengx da'nqaang cuotv hnangv. Cuotv Yesu nyei mienh se hnangv nor. Mienv maiv hingh Yesu, Yesu nzaeng mbuo. Se eix leiz gorngv taux mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh liuz aqv, mbuo oix zuqc sienx dingc, oix zuqc sienx longx, oix zuqc lorz Yesu, oix zuqc gan longx Yesu, oix zuqc gan ninh kuv jauv yangh, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic Saadaan mv haih mietc mbuo, maiv haih hoic mbuo, maiv haih zorqv mbuo cuotv. Norm laatc gaengh, Yesu zoux laatc gaengh, ninh ganh gorngv, Yie zoux laatc gaengh. Haaix dauh yangh haaix dauh gaengh bieqc se baeqc baeqc yangh, baeqc baeqc daaih hnangv oc, bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Kuh yiem nyei, mv norm huingx naaiv oc, mv norm laatc gaengh naaiv kuh bieqc bieqc duqv nyei. Mv baac Saadaan nyei gaengh naaic hnangv nor, Saadaan gaengh nziex mbuo bieqc naaiv zuqc bun nyaanh nyei fai oc, zuqc maaiz jaaix nyei. Mv maaiz nor mv duqv bieqc, mv duqv jiex. Weic haaix diuc mbuo baamh mienh naaic daic oc? Gorngv mbuo mv sienx Yesu nor, wuov daic mingh ziangh hoc mbuo nyei sei wuov oc, ninh zorqv za'gorngx ndoh jienv zaux, ndoh jienv mbuo za'benv wuov. Naaic gorngv oix zuqc zorqv za'gorngx ndoh jienv mbuo za'benv naaic, yietc bung ndoh deix zeiv naaic, za'gorngx naaic se benx mbuo dorh mingh maaiz jouh jiex. Mbuo mingh wuov ndaangc maaiz jouh jiex nor, zaangc mienv ziouc hnangv nor zoux. Mienv oix zuqc maaiz. Mbuo sienx mienv oix zuqc maaiz jiex. Mv baac sienx Tin-Hungh oc, mv duqv zoux yietc nyungc hungh hec nyei, yiem mv dauh gaengh, bieqc mv dauh gaengh oc, bieqc bieqc zuqc cuotv lorz nyanc, duqv ziangh maengc. Hnangv naaic, mienv, mbuo sienx mienv mbuo zuqc maaiz se eix leiz gorngv taux mienv hoic mbuo zoux mv zien oc. Mienv hoic mbuo zoux, ndongc haaix ga'naanh yaac zuqc daic mingh yaac gorngv zuqc dorh jienv nyaanh mingh maaiz jouh jiex nyei. Mv dorh nyaanh naaic maaiz mv duqv jiex oc. Daic mingh yaac zuqc nzomz jienv hmeiv nyei, mv nzomz hmeiv naaic mv duqv hnaangx nyanc nza'heix. Miuc ndaangc mv duqv hnaangx nyanc. Hnangv naaic, sienx mienv naaic daic yaac zuqc aengx beu jienv hnaangx mingh nyei oc. Nzomz hmeiv naaic bun cing gorngv mbuo nyei nzomz dauh hmeiv naaic mbuo beu hnaangx aqv. Naaic mbuo dimc zeiv mbuo nyei zaux-ndiev, mbuo ndoh jienv za'gorngx zaux-ndiev naaic benx maaiz jouh jiex naaic, sienx mienv naaic zuqc hnangv nor zoux. Mv baac Yesu oc, ninh daaih naaic bun mbuo hungh hec nyei mbenc cuotv lorz nyanc. Eix leiz se yie zoux laatc gaengh, zoux laatc gaengh, mbuo taux wuov hungh hec bieqc dauh gaengh, mv zuqc maaiz. Naaic mbuo ih hnoi oc, hnangv naaic mbuo tov Ziouv goux mbuo nyei maengc, yaac tov Ziouv tengx zorc baengc, weic zuqc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, zorc nyungc-nyungc baengc, longx yaac hingh jiex nzengc nyungc-nyungc baengc. Mbuo norm baaix mbuo jouh zorc baengc oc, mbuo zuqc taux leiz-baaix hnoi mbuo zuqc jouh daux gaux zorc baengc, jouh ninh njoux en zorc mbuo nyei baengc oc, zorc nyungc-nyungc baengc longx. Da'yietv nyungc wuov oc, mbuo maaih i buo nyungc oix gorngv taux bun mbuo mangc taux Yesu, Yesu zoux haaix nyungc, Yesu daaih baamh gen oc zoux haaix nyungc. Da'yietv yie oix gorngv taux mbuo nyei hoc dauh mbuo oix gorngv taux mbuo gunv jienv norm hnyangx. Da'nyeic yie bun mbuo mangc taux Yesu, maaih Yesu oc, ziux goux mbuo, bun mbuo duqv liuz maengc dongh naaiv dauh hnangv. Yesu zorc dauh mienh nyei baengc, Ziouv Yesu zorc dauh maaih mengh hoc nyei mienh nyei baengc longx. Maaih mengh hoc nyei mienh nyei baengc longx. The healing of the nobleman's son. John 4:46 to 54 wuov. Yiem naaiv zorc dauh maaih mengh hoc mienh nyei baengc longx se benx yiem naaiv Yo^han da'feix zaang, 46 yiemc taux 54 yiemc wuov. Mv yiemc deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv taux zorc mv dauh mengh hoc maaih mengh nyei mienh nyei baengc longx. Yie Ging-Sou yie mv maaih njiec naaiv aqv. Zuqc an daaih nor wuov camv haic oc, ndaauv haic. Nor yie an mv nzengc naaiv. Baac gorngv meih mbuo koi mangc nor se yiem naaiv yiemc Ging-Sou nor, naaiv zaang Ging-Sou naaiv. Yo^han da'feix zaang 46 taux 54 yiemc wuov, zorc naaiv dauh mienh, maaih mengh hoc nyei mienh baengc longx. Yiem eix wuov oc, mbuo zoux naaiv nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Yesu zoux naaiv nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu longc ninh nyei hatc maaz hingh jiex nyungc-nyungc wuon-baengc. Hingh jiex nyungc wuon-baengc mbuo maaih haaix nyungc mbuo yietc gau mbuo gorngv taux oc, mbuo butv wuon-baengc fai mbuo butv haaix nyungc baengc yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo sin, mbuo haiz kouv, mv baac mbuo mv dungx hnamv gorngv Yesu maiv haih tengx duqv mbuo. Se zien mbuo ganh mv bungx hnyouv Yesu, mv bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh. Se zien Yesu hingh jiex nzengc nyungc-nyungc baengc, haih zorc nyungc-nyungc baengc longx duqv nyei. Mv baac mbuo mv bungx hnyouv. Maaih nyungc baengc mbuo mv bungx hnyouv. Maaih dauh nor ninh gorngv, haaix nyungc baengc tengx duqv nyei, mv baac cancer baengc Yesu maiv tengx duqv. Ninh qiex jiez haic oc. Ninh guaix naaiv. Ninh guaix liuz maaih haaix nyungc cuotv? Guaix liuz gorngv ninh joux waac taux biauv oc, ninh mbuo jiu-baang mienh maiv longc ninh. Ninh jiu-baang mienh maiv haih longc ninh zoux jiu-baang gong, weic zuqc ninh guaix naaiv joux waac cuotv daaih. Ninh gorngv joux waac cuotv daaih gorngv, Yesu maiv haih zorc cancer baengc longx, weic zuqc ninh m'sieqv dorn benx haaix nyungc baengc. Ninh zungv mingh gan jienv ganh dauh auv aqv. Ganh dauh lorz buatc ganh dauh m'sieqv dorn daaih gan jienv lauh, weic zuqc ninh nyei auv-hlo naaic benx haaix nyungc baengc lauh aqv. Ninh gorngv Yesu maiv haih zorc mv longx, laaix daux gaux yaac mv longx nor. Ninh gorngv, liuz jiu-baang mienh siemv ninh oc, yiem naaic daaih Tin-Hungh siemv ninh, liuz jiu-baang mienh siemv ninh gorngv, O, meih mv laengz gorngv Yesu zorc nyungc-nyungc baengc longx. Meih gorngv Yesu maiv haih zorc duqv cancer longx. Daaih hnangv mbuo sienx wuov, Yesu maiv haih hingh jiex heiv mienv oc. Hingh jiex heiv mienv oix zuqc jaiv heiv nyei sienx Yesu, mv baac mbuo nyungc wuov mbuo sienx naaic hnangv nor. Liuz mv dauh ninh yaac hnangv nor sienx gorngv Yesu mv haih zorc mv longx cancer nyei baengc. Liuz Tin-Hungh siemv ninh, jiu-baang mienh siemv ninh, zorqv ninh cuotv mv longc ninh zoux jiu-baang gong. Zinh ndaangc nor ninh zoux yietc dauh, liuz wuov tengx jienv jiu-baang zoux ziex sic mienh yiem jiu-baang, tengx jienv dorh fongc horc nyei mienh yiem jiu-baang. Hnangv naaic, ninh gorngv ninh joux waac, after ninh gorngv ninh joux waac, ninh mbuo maiv longc ninh zoux jiu-baang gong, bungx ninh guangc, se wuov mv zunc ninh cuotv mv baac bungx ninh guangc ninh nyei jiu-baang gong yiem, mv zuqc zoux aqv, yiem jiu-baang oc. Hnangv naaic, weic zuqc ninh mbuo, ninh gorngv joux waac liuz ninh ziqc zuiz Tin-Hungh, ninh ziqc zuiz Ziouv Yesu gorngv duqv oc. Caux jienv mbuo buatc California, Southern California, LA hnangv nor, Los Angeles oc, domh mungv, downtown oc, douz zieqc. Douz zieqc naaiv bueix haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo saac yaev Tin-Hungh. Weic zuqc maaih dauh janx-muangz ninh yiem ninh mbuo nyei party wuov, fai yiem ninh mbuo nyei koi wuic dorngx, domh zuangx dorngx, saac yaev Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux nyei sic, mbuo hiuv jangx duqv nyei fai oc? Mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Saac yaev Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc kouv. Hnangv naaic, loz-hnoi fin-mienh saac yaev Tin-Hungh oc, mangc mv jiex Tin-Hungh, ki Tin-Hungh. Tin-Hungh zorqv ninh jienv njiec naaiv baamh gen, njiec koiv-wuom, njiec koiv-ndoqv ziemx, 1000 leiz ndo nyei koiv-ndoqv ziemx fin-mienh, benx mienv, za'naaic benx mienv mingh yiem naaiv baamh gen. Caux jienv ganh dauh fin-mienh oc, ninh dorh jienv dongh wuov bieqc hnyouv gan ninh wuov deix wuov caux jienv daaih zunc bienv ndortv naaiv baamh gen daaih benx mienv. Aengx yietc norm fanh taapv oc, Mbaa^mbi^lon fanh taapv oc, ceix hlang haic aqv. Ninh mbuo caaix nie daaih ceix yietc norm fanh taapv, hnamv jienv oix gauh henv Tin-Hungh. Mbuo gapv zunv ceix norm fanh taapv daaih hlang-hlang nyei, oix mbaengc Tin-Hungh, oix buatc Tin-Hungh. Hnangv naaic hnamv, zoux mv duqv oc. Hnangv nor zoux, hnangv nor maaih hnyouv sic cuotv, ceix gau baeqc baeqc baaux gau, liuz ziex hnyangx nyei gong aqv. Ceix ndortv zinh nyaanh hlaax camv aqv. Mv baac Tin-Hungh zoux ninh mbuo mbaang mi'aqv. Mbaa^mbi^lon Zingh mbaang oc, benx naaiv norm fanh taapv mbaang. Maiv lamh longc oc, baamh mienh ki mv duqv Tin-Hungh, maiv kuh ki Tin-Hungh oc. Yo^han da'feix zaang oc, 46 taux 54 yiemc wuov, naaiv kang. Oix jangx gorngv mv an nor, mv baac se dongh naaiv yiemc Ging-Sou oc, tov zuiz an jienv nyei. Yie la'kuqv mingh dongh yie mbenc ziouc yie se ndaauv haic mv an. Yie doqc deix naaiv bun mbuo muangx oc. Wuov Yesu oc, aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, 46 yiemc mingh oc. Kaa^naa Laangz, dongh zinh ndaangc ninh longc wuom zoux benx diuv wuov norm laangz, maaih dauh hungh nyei domh jien. Mv dauh mienh mv zeiz li-plaaix mienh aqv, ninh benx domh jien. Ninh nyei dorn yiem Kaa^be^naa^um Mungv butv baengc mi'aqv. 47, domh jien haiz gorngv Yesu yiem Yu^ndie Saengv daaih taux Gaa^li^li, ninh ziouc mingh lorz, tov Yesu mingh Kaa^be^naa^um zorc ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn butv baengc oix daic haic aqv. 48, Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih mbuo maiv duqv buatc yie zoux nyei jangx-hoc, maiv duqv buatc yie zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, meih mbuo zungv maiv sienx yie. Domh jien gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih gan yie mingh maah! Nzauh heix yie nyei dorn haih daic. Yesu gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh jien sienx Yesu nyei waac ziouc nzuonx mi'aqv. Nzuonx gau, buatc ninh nyei bou mbuo daaih mbuox ninh, Ih zanc meih nyei dorn longx aqv. Ninh naaic ninh nyei bou, Yie nyei dorn ziangh haaix longx? Ninh mbuo dau, A'hnoi nqa'haav aanx Yietc norm ziangh hoc sin laangh mi'aqv. 53, wuov dauh dorn nyei die ziouc jangx zuqc za'gengh doix Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei dorn longx aqv. Wuov norm ziangh hoc ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh ziouc sienx Yesu nzengc. 54, naaiv se Yesu yiem Yu^ndie Saengv zoux da'nyeic nzunc mbuoqc horngh nyei ziangh hoc. Mbuoqc horngh haic nyei ziangh hoc, Yesu benx da'nyeic nzunc. Da'yietv nzunc Yesu zoux diuv oc, yiem norm cing-jaa yinh wuov, daaih yiem naaiv Kaa^naa^an Laangz zoux, yiem norm cing-jaa yinh longc wuom zoux benx diuv wuov, da'yietv nzunc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Da'nyeic nzunc dongh mv nzunc oc, benx zorc domh jien nyei, naaiv dauh domh jien nyei baengc, dorn baengc longx. Hnangv naaic, mbuo buatc naaiv oc, benx taux gorngv mv maaih haaix nyungc baengc Yesu zorc mv longx oc. Mv dungx sienx en maaih deix gorngv, Hleix Yesu mv haih tengx, jaiv mv ndutv, tengx mv ndutv. Cancer nyei baengc Yesu mv haih tengx, jaiv mv ndutv, tengx zorc mv longx. Mv dungx sienx naaiv oc. Baamh mienh gorngv nyei waac se baamh mienh ki Tin-Hungh hnangv, ki mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv. Mv baac yiem meih ganh nyei hnyouv oc, yiem yie ganh nyei hnyouv oix zuqc sienx, sienx wuonv, sienx longx, longx mi'aqv, gengh ndutv aqv, gengh ndutv mi'aqv. Mbuo mv sienx se mbuo benx zuqc mbuo mv maaih sienx fim, mbuo sienx mv ndutv, mv hingh jiex. Hnangv nor, zuqc lorz mienh jaiv heiv se dongh naaic. Dongh sienx gorngv baamh mienh zoux saeng-eix ndongc haaix hlo oc, oix zuqc houv mienv cingx daaih duqv Yesu mv haih tengx. Yesu mv haih tengx zoux saeng-eix nyei jauv. Houv Yesu tengx zoux saeng-eix nyei jauv naaic mv haih houv nor. Mienh gorngv, zuangx กัญชา mv haih daux gaux Yesu mv haih tengx, zuangx mv duqv oc. Zuangx janx haih buatc haih zorqv nyei, benx zuiz mi'aqv, zorqv nzengc mi'aqv, gaatv nzengc mi'aqv. Zoux ninh saeng-eix, houv mienv houv Yesu oc, daux gaux Yesu mv tengx oc, zoux mv duqv oc, aengx mingh houv mienv, lorz mienh tengx houv mienv. Dongh zoux naaiv oc, mbuo mv dungx sienx naaiv. Nyungc-nyungc Yesu haih tengx duqv mbuo. Ninh heuc mbuo, hnangv naaic se ninh heuc mbuo zuqc tov, zuqc lorz ni oc. Mv dungx lorz dorngc, mv dungx tov dorngc. Gorngv mbuo tov dorngc naaic benx mbuo tov dorngc nor, maaih deix naaic yietc zungv dorngc zuiz nyei ga'naaiv, benx yongh in nyei ga'naaiv oc, benx dorngc sic nyei ga'naaiv nyei jauv, mbuo tov dorngc, mv tengx nor maah. Eix leiz se hnangv nor. Maaih deix maaiz hueix mv zuqc oc. Gorngv Yesu mv tengx mbuo maaiz hueix nyei jauv oc, mv duqv tov dorngc oc. Naaic yaac mbuo mauv nyei jauv, maaiz hueix yaac mbuo mauv. Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx zuqc mauv oc. Mbuo mauv se benx mbuo zuqc oix longc, zuqc hueix, zuqc jackpot fai zuqc duqv ziex million fai oc. Mv deix naaiv mbuo mauv nyei jauv yaac dorngc oc. Mbuo tov dorngc, naaic mbuo ganh tov dorngc nyungc-nyungc deix naaic. Yesu tengx duqv nyei nyungc-nyungc oc. Da'nyeic nyungc, Yesu oc, yiem mbiv wuov gaengh gorngv oc, mbiv wuov gaengh Yesu longc ninh naaiv nzunc, longc ninh maiv cuotv yaangh nyei domh qaqv hingh jiex jauv go nyei sic. Yesu maaih maiv gaengh cuotv yaangh nyei jauv, mbuo sai-gorx mbuo mv dungx nzauh oc. Mbuo mingh taux haaix, mbuo maaih nyanc nyei, mbuo mingh taux haaix mbuo maaih dorngx bueix, maaih dorngx yiem nyei. Haaix dauh maiv ndaam jienv, maiv nanv jienv ninh ganh zinh ndaangc jaax oc, maiv haih gan yie, zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic, mbuo ganh maiv ndaam, mbuo ganh maiv hingh jiex, mbuo nzauh. Jauv go jauv mbuo nzauh jiex oc, mv baac Yesu longc ninh mv gaengh cuotv yaangh nyei jauv benx zoux mbuoqc horngh nyei sic zoux cuotv daaih. Mv cuotv yaangh nyei jauv hnangv nor, Yesu uix 5000 lengh mienh wuov oc, mv cuotv yaangh nyei jauv, maiv dauh hiuv, mv gaengh cuotv yaangh, mv haiz jiex, mv buatc jiex. Yesu daux gaux liuz oc, uix beuv nzengc, zorqv siou daaih, yietc zoux gorx-mbaen siou daaih caux nzengc 12 ndaan oc, 5000 lengh mienh. I dauh mbiaauc-dorn, biaa norm njuov hnangv, daux gaux liuz, uix beuv 5000 lengh mienh, mbuo waac gaax oc, mv cuotv yaangh nyei sic, naaiv mbuoqc horngh nyei sic dongh naaiv. Naaic Yesu zoux maiv gaengh cuotv yaangh nyei sic se dongh naaiv nyungc eix leiz oc. Da'nyeic naaiv nyungc jauv oc, Ziouv Yesu zorc longx zaux mbai nyei mienh. Zaux mbai mienh, loz-hnoi zaux mbai mienh. Haaix dauh zaux mbai, Yesu zorc duqv longx nzengc oc. Haaix dauh butv mbai nyei baengc oc, Yesu zorc longx nzengc. Daux gaux, daux gaux ninh, meih za'gengh sienx, ninh za'gengh longx aqv. Se gorngv mv longx oc, mbuo daaih sienx deix mv sienx deix nyei, mbuo mv hiuv duqv oc. Eix wuov oc, Ziouv Yesu zorc dauh bangc maiv zuqc nyei mienh, mienh jomc mienh, bangc maiv zuqc nyei mienh, mienh ndoqc mienh, jomc haic nyei mienh, mienh ndoqc mienh, bangc maiv zuqc nyei mienh, jomc haic nyei mienh. Janx waac gorngv, Jesus heals a man who was helpless, loneliness and poor. Jomc nyei mienh, jomc mienh, Yesu zorc longx, Yesu bun ninh maaih nyanc maaih hopv. Mbic, Yesu zoux naaiv deix bun horngh nyei sic se yiem wuov Dingh Gong Hnoi. Mienh muoz, Yesu zorc baengc fai tengx mienh naaiv, zoux ziex nyungc tengx mienh naaiv, nzengc yiem Dingh Gong Hnoi zoux. Faa^li^si Mienh naaic gaax, meih longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc naaiv, mv dorngc mbuo nyei leiz fai? Yesu dau, meih maaih dauh yungh ndortv ndau-kuotv mingh oc, meih mv nyungc leiz-baaix hnoi oc, Dingh Gong Hnoi meih mv mingh caangv ninh cuotv fai? Maaih dauh mienh baengc, butv baengc mi'aqv oc, meih jiu-baang mienh butv baengc mi'aqv fai oix lamh jiex seix aqv, meih mv mingh tengx fai oc, leiz-baaix hnoi oc? Hnangv naaic, duqv nyei oc. Dingh Gong Hnoi mbuo zorc baengc. Dingh Gong Hnoi zorc nyungc-nyungc baengc longx. Dingh Gong Hnoi Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo jiex hnyouv sie oc, jiex wuov mbiauh ndeic oc, nietv dorv mbiauh nyanc. Ninh mbuo yaac guaix gorngv, deix guaix ninh gorngv, Dingh Gong Hnoi meih mbuo jiex jauv zoux zaqc fai nietv mienh mbiauh nyanc fai oc? Yesu gorngv, duqv nyei oc, weic zuqc mbuo hnyouv sie oc. Yie mbuo jiex ndeic mv zeiz zoux zaqc oc, nietv mbiauh dorv nyanc, nietv mbiauh nyanc, zoux duqv nyei, zuqc Dingh Gong Hnoi. Longc Dingh Gong Hnoi Yesu zorc baengc hnangv naaic. Yesu, da'faam nyungc wuov, Yesu uix 5000 mienh oc. Jang gorngv wuov, gorngv deix mi'aqv. Yo^han Sou 6 zaang 1 taux 14 yiemc wuov. Ninh hnangv naaic gorngv oc mbuox mbuo. Yo^han 6 zaang 1 taux 19 yiemc. Ninh gorngv, mbuo mangc taux naaiv, the feeding of 5000. Janx waac ninh gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 1 taux 9 yiemc. Ninh gorngv, nqa'haav Yesu jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn, aengx maaih norm mbuox heuc Ti^mbi^lietv. Ti^mbi^lietv. Da'nyeic, mienh camv nyei gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh zoux jiex mbuoqc horngh nyei jangx-sic, zorc longx butv baengc mienh. Da'faam, Yesu ziouc faaux mbong-aiv mingh caux ninh nyei sai-gorx mbuo zueiz jienv wuov. Da'feix, wuov zanc aav lamh deix taux Yiutai Mienh jiex Siex Maengc Zipv aqv. Yesu cau hmien mangc buatc mienh camv nyei daaih ninh wuov, ziouc naaic gaax Filipv, Mbuo oix zuqc mingh haaix maaiz ga'naaiv gaux bun naaiv deix zuangx mienh nyanc? Yesu kungx hnangv naaiv nor naaic weic seix Filipv. Ninh ganh oix hnangv haaix nor zoux, ninh zungv hiuv mi'aqv. Filipv dau, Longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz nyanc nyei ga'naaiv zungv maiv gaux yietc dauh duqv diqv dien. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, dongh Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu, gorngv, Yiem naaiv maaih dauh dorn maaih biaa norm longc mbaali mbiauh zoux daaih nyei njuov caux i dauh mbiauz. Mv baac mienh ndongc naaiv camv, hnangv haaix nor haih bun duqv nyanc duqv nqoi. Mienh ndongc naaiv camv bun duqv nqoi. I dauh mbiauz biaa norm njuov. Naaic Yesu kungx hnangv nor naaic Filipv, ninh hnangv nor zoux ninh zungv hiuv mi'aqv, ninh zoux hiuv ndaangc mi'aqv, ninh hnamv ndaangc mi'aqv. Oix zoux nyei sic oc, Filipv, mbuo maiv sienx ninh hnangv nor zoux. 200 hnoi nyei gong-zinh, wuov zanc hnoi naaic, loz-hnoi naaic 200 hnoi gong-zinh naaic, jaaix nyaanh camv haic nyei nyaanh. Longc maaiz zungv maiv gaux mv deix mienh duqv aax, bun duqv nqoi, dorh duqv diqv dien oc. Naaiv mbuo buatc naaiv deix waac se peix fuqv waac. Yie doqc mv dorng wuov yiem da'yietv taux 14 yiemc aqv, mv baac yiem da'yietv taux da'juov yiemc hnangv. Yie doqc bun mbuo muangx deix liuz aqv, mbuo ganh hnamv naaiv oc. Se benx eix leiz gorngv taux wuov zoux mbuoqc horngh nyei sic uix 5000 mienh dongh naaiv. Ganh doqc dorng nor se taux 14 wuov yiemc nor se gorngv taux sai-gorx mbuo siou daaih duqv 14 ndaan nyanc nzengc nyei. Wuov deix ga'naaiv naaic uix naaic, biaa norm njuov i dauh mbiauz naaic, uix naaic 5000 lengh mienh, jangc wuov m'sieqv dorn taux fu'jueiv, fu'jueiv maiv funx oc, m'sieqv dorn maiv funx, kungx jangc daan jangc dorn hnangv. Caux aengx nyanc nzengc naaic, caux aengx siou nzengc naaic, caux duqv 12 ndaan oc. Yesu mbuox sai-gorx mbuo mingh siou nzengc daaih oc, mv dungx guangc yaac aax. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc ninh zoux nyei sic se gorngv meih mbuo guangc nor, meih mbuo laanh zanc, meih mbuo laanh zanc Tin-Hungh nyei fuqv, zoux laanh zanc Tin-Hungh fuqv oc, oix zuqc maiv dungx guangc yaac aax. Mbic wuov oc, Yesu nyei korv-lienh se weic zuqc ninh nzauh heix baamh mienh nyei buonv-sin mau, hnyouv sie diev maiv duqv. Yesu zoux korv-lienh nyei sic uix 5000 lengh mienh oc. Sic, Ziouv Yesu cingx oix zuqc longc ninh nyei domh qaqv ceix cuotv daaih nyei nyanc hopv, yaac maaih gaux bun dongh wuov, dongh hnyouv sie gau wuov nyungc mienh nyanc beuv nzengc, corc aengx zengc, corc maaih zengc nyei. Hnangv naaic, da'feix nyungc, Ziouv Yesu yangh wuom-menc yiem wuov norm ziangh hoc, walking on the sea. Ziouv Yesu yangh wuom-menc. Haaix nyungc Ziouv Yesu maiv haih zoux? Mbuo mangc gaax naaiv oc, yangh wuom-menc, yiem 16 yiemc wuov mingh taux 21 yiemc wuov. Ninh maaih hmuangx deix Yesu nyei sai-gorx mbuo njiec taux koiv-hlen, 17, bieqc nzangv hungx jienv wuov ngaanc ziqc koiv, Kaa^mbe^naa^om Mungv. Wuov zanc zungv hmuangx aqv. Yesu yaac maiv gaengh taux ninh mbuo wuov. 18, wuov zanc borngz gorng domh nziaaux buonc koiv jiex laangc. 19, sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh biaa juqv ki lo nyei dorngx, buatc Yesu yangh wuom-menc daaih nitv fatv ninh mbuo nyei nzangv, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. 20, Yesu mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex, se dongh yie aqv. 21, sai-gorx mbuo ziouc a'hneiv zipv ninh bieqc nzangv. Nzangv liemh zeih taux ninh mbuo wuov, nzangv liemh zeih taux ninh mbuo, taux ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Yesu caux jienv bieqc jienv nzangv, nzangv liemh zeih taux ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Hnangv naaic, Yesu, ninh mbuo nzaeng nzangv ziangh hoc Yesu yiem wuov oc. Maiv naaic mingh nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih yiem wuov wuom buangh zuqc Yesu oc, daaih nitv fatv ninh mbuo nyei nzangv, haeqv ninh mbuo naaic duqv janx-daic nyei njoix. Hnangv naaic, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic dongh wuov ninh nyei domh qaqv maiv cuotv yaangh nyei dorngx, maiv gaengh cuotv yaangh nyei ziangh hoc nyei sic oc, oix zoux bun mienh hiuv duqv, baamh mienh hiuv duqv ninh yangh wuom, wuom-menc nyei jauv se dongh naaic oc. Aengx mbic oc, Yo^han da'luoqc zaang 20 yiemc wuov, Yesu mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex, se dongh yie. Jangx gorngv joux waac, Maiv dungx gamh nziex, se dongh yie. He said, It is I, be not afraid. Yesu mbuox ninh mbuo, yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo maiv dungx gamh nziex nyei jauv. Ninh gorngv yiem 4 wuov, buatc ninh mbuo nyei, ninh buatc ninh mbuo nyei ih hnoi oc. Ninh hiuv duqv mbuo, ninh buatc mbuo nyei ih hnoi, ninh hiuv duqv mbuo nyei gamh nziex. Ninh hiuv duqv mbuo maiv maaih mienh goux. Jangx mbuo doqc wuov yiemc Ging-Sou, Yesu daaih goux mbuo. Mienv, Saadaan daaih kungx oix mietc, oix nimc hnangv, oix mietc hnangv, mv baac yie daaih bun mbuo, yie zoux laatc gaengh bun mbuo bieqc cuotv wuov norm dorngx wuov. Maiv maaih mienh goux mbuo oc. Ninh hiuv duqv mbuo maiv maaih mienh goux. Hnangv nor Yesu goux oc. Ninh yangh jienv wuom-menc daaih, lorz mbuo, goux mbuo nyei maengc yiem naaiv zih hlaax, yiem 2025 naaiv norm hnyangx. Mbuo hiuv duqv nyei fai Yesu ziouc goux mbuo, ninh lorz daaih lorz mbuo, lorz buatc mbuo ziouc goux mbuo yiem norm hnyangx. F, wuov kang oc. Njoux Ziouv Yesu daaih tengx mbuo yiem naaiv norm hlaax, naaiv norm hnyangx, gorn mingh taux hnyangx-dueiv fai hnyangx-mueiz oc. Ninh beu jienv, gan jienv mbuo, maiv bun mbuo, maiv bun Saadaan maaih qangx bieqc daaih gunv mbuo. Aamen. Yesu ziouc goux mbuo dauh dauh yiem norm hnyangx, yiem norm hlaax mingh wuov douc oc. Ninh mv bun Saadaan maaih qangx bieqc nzemx mbuo, mv bun haaix nyungc haih daaih hoic mbuo. Yiem se mueiz nyei waac, conclusion, meih mbuo, meih nyei fiem-fingx hnangv haaix nor huin daaih lorz Yesu Giduc? Mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo jutc setv mbuo oc. Ziouv Yesu se, Ziouv se zoux meih nyei maengc. Ziouv se zoux meih nyei maengc nyei fai oc? Ziouv se zoux meih nyei maengc fai? Ziouv se zoux meih nyei maengc fai oc? Maiv maaih haaix nyungc lorz maiv taux ninh, lorz maiv taux, bun ninh zoux meih nyei Ziouv. Ninh zungv oix meih taaih ginx ninh nyei mbuox. Aamen. Maiv maaih haaix nyungc bun mbuo lorz maiv taux Yesu oc. Mbuo mv dungx za'beqc oc. Mbuo zuqc lorz Yesu goux mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo dangh dangh norm-norm ziangh hoc. What is your attitude toward Jesus Christ? It is Lord of your life. Nothing short of His being Lord will bring honor to His name. Amen. Naaiv janx waac gorngv maiv nyungc, maiv haih, mbuo maiv haih lorz mv taux gaeqv duqv jienv mbuo lorz Ziouv Yesu oc. Naaiv yiem naaiv norm hnyangx bun mbuo dauh dauh bieqc cuotv baengh orn, bun mbuo loz-hnyangx nyei baengc jiex nzengc mi'aqv, bun mbuo bieqc siang-hnyangx daaih diuc diuc baengh orn oc. Naaiv mingh bun Ziouv Yesu ziouc goux mbuo, bun mbuo gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Jangx jiez gorn mbuo gorngv, gunv jienv norm maengc, norm hnyangx se dongh naaiv oc. Bun Yesu ziouc goux mbuo dauh dauh, m'jangc sieqv gox lunx fih hnangv nyei oc. Gunv jienv norm biauv bun buonc mienh, ninh nyei naamh nyouz mv deix naaiv yietc zungv oc, bun mbuo duqv baengh orn nyei jiex norm hnyangx oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ziouc goux mbuo, tov zuqc zoux fuqv bun mbuo oc.